Helo, fe enw fi yw Owain Roberts, y prif athro. Croeso i ysgol Caergybi. Heb os, mae plant wedi cymryd at yr ysgol newydd yma. Dwi'n gweld yn ddyddiol sut maen nhw yn elwa yn fawr lle o'r adnodda sy'n dod efo ysgol newydd. Mae'r dosbarthiadau yma yn newydd, yn lliwgar, yn ddigon o ran maint. Mae'r cyfleoedd sy'n ar gael nhw ar iard bob dydd. Ac wrth gwrs, yn y ffritiau ar gwmpas yr ysgol yma, yn gyfleoedd gwaith chwyl. Felly heb os, lle maen nhw wedi cymryd at yr ysgol, maen nhw'n mwynhau bod yma. Ac beth sy'n brafia i fi fel pennaeth ydy mae yna deimlad yma o fod yn un ysgol unedig o dan un to. Croeso i Ysgol Santes Dwynwen, Manon Morris Williams ydw i a fi di pennaeth Ysgol Santes Dwynwen. Dwi'n meddwl bod be mae'r plant yn feddwl o'r ysgol newydd yn amlwg ar eu gwynebau nhw. O'r bora cyntaf, a'r eiliad cyntaf fi nhw allan ar yr iard yn chwarae, mi oedd y wen ar eu gwynebau nhw yn dangos y cyfan i mi. A mae'r wen yna wedi parhau yn eu gwersi nhw ag yn eu chwarae nhw. Mae'n mwynhad nhw o'r ysgol ag ar adeilad yn amlwg. Ysgol newydd, mae hwn yn deillio efallai o bryder cynt. Mi o'n y bryder, mi o'n am deimlad deuluol cartrefol braf yn yr ysgolion unigol, y ysgolion bychan cynt. A mi oedd yn bryder y bydden ni'n colli ar yr ymdeimlad teuluol yna. Ond rhywbeth dwi'n falch iawn ohono fo ydy wrth gerdded drwy Ysgol Santes Dwynwen. Mae'r ymdeimlad teuluol yma cyn gyrraedd ag erioed, a mae hwnna'n dyst i waith tîm, y plant a'r staff yma. Croeso i Ysgol Llan, ni Lloyd Thomas ydw i, a fi ydy'r pennaeth. Mae yna 152 o blant yma sydd yn nifer sylweddol yn fwy na be oedden ni wedi ddisgwyl o pwy oedd yn y dair ysgol gynradd lle. Felly, swn i'n meddwl na hwnna di'r gwahaniaeth mwyaf. Ac wrth gwrs, mi nath o gymryd amser i arfer efo hynna, bod na gymaint yn fwy o blant yma. A dwi'n meddwl bod o'n her enfawr iddyn nhw, dim bwys be oedd eu hoed nhw, dwi'n meddwl bod o'n her enfawr iddyn nhw gyd symud i Ysgol Llan. Oherwydd natur yr ysgolion cynradd oedden nhw wedi bod ynddyn nhw cynt, ddechrau'r llawer iawn llai na fan hyn. Ond na, mae pawb wedi setlo'n ardderchog yma. Ac os rhywbeth oedd hwnna yn un o'r pethau mwyaf hwylus oedd y plant yn setlo'n gyflym. Mae'r staff yma yn Ysgol Caergybi hefyd yn elwan fawr o fod yma mewn adeilad newydd. Mae yn ysgol o cryn faint, a mae yna wrth gwrs agweddau hynod y gadarnhaol tra bod yna heriau hefyd o fod yn rhan o ysgol fath. Yr hyn dwi wedi deimlo yma ydy bod creu tima o staff ar draws yr ysgol, ar draws yr ystod oedrannau, yn rhywbeth heb os, mae bob un o'n ni'n elwa ohono fo. Mae'n braf i staff fedru cydweithio'n agos, fedru dod ati gilydd yma ag acw a teimlo rhyw linyn o gefnogaeth gobeithio, rhyw rwyd o gefnogaeth gobeithio yma fel ysgol wrth nhw'n mynd yn ei blaenau yn ei gyrfaoedd yma'n Ysgol Caergybi.
Mae'n debyg mae'r hyn sydd yn wahanol ydy'r hyn sydd yn hollol amlwg hynny di, mae hi'n fwy. Mae'r amgylchedd, mae yna deimlad o ofod yma lle. A mae'r gofod yna, nid yn unig o ran dosbarthiadau, ond o ran gofod i gadw offer ac adnodda. Ond hefyd hyblygrwydd y gofod. Hynny di, da ni'n gallu defnyddio'r gofod tu allan ar gyfer gwersi, da ni'n gallu addasu'n stafelloedd ar gyfer gwneud amrywiaeth o weithgaredda. Ac efallai nad oedd hwnnw ddim mor hwylus mewn ysgolion blaenorol. Enw fi di Bedwyr. Enw fi di Lexi. A da ni'n dosbarth blwyddyn 6 yn ysgol Rhyd i Llan. Dwi'n licio gwersi ymarfer corff yn yr ysgol, herwydd da ni'n gallu cael cyfleon i neu pethau gwahanol a competitions i'r ysgol. Dwi'n hoffi wneud mathemateg oherwydd da ni'n cael wneud pethau gwahanol. Mae'r adeilad yn, mae'n adeilad braf, mae'n adeilad agored. Mae ymwelwyr sy'n dod yma, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn eu taro nhw'n syth, bod yna gymaint o le yma, bod o'n yn adeilad agored, braf. Mi oeddwn ni wedi gwneud llawer o waith efo'n gilydd cyn symud yma. Felly bod ni wedi efallai gweithredu fel tair ysgol annibynnol yn y flwyddyn cyn agor, mi yna lawer iawn o gydweithio wedi bod rhwng y dair ysgol. Oedden ni wedi bod ar dripio efo'n gilydd, hefo'r plant, ac oedden ni hefyd wedi bod ar ambell i drip dim ond y staff. Ond da ni'n dîm arbennig o dda. Mi gafon ni'n arolygu gan Estyn cyn gwylio'r ha, ac oedd hwnna rhywbeth sydd wedi dod allan yn gryf iawn, bod yna ymdeimlad o dîm yma a bod yna ethos teuluol. Dwi'n meddwl bod ni gyd yma'n ysgol Cybi'n teimlo reit falch, reit freintiedig bron a bod yn bod ni yma ar gychwyn taith yr ysgol. Taith os ni'n obeithio fydd yn daith lywyrchus, llwyddiannus, ond taith fydd yn mynd ymlaen am gyfnod estynedig. Mae'n braf bod yma hefyd, mwyn dod â cymuned ysgol newydd ynghyd. Mae rhywun yn gweld hon fel cyfle bach i estyn allan, i agor drysau, i estyn allan, i gymuned yr ysgol a thu hwnt gobeithio. I ddod â bawb i'r sefydliad newydd i ddangos iddyn nhw be fyda'r sefydliad o'r fath, ysgol o'r fath, gynnig nid dim ond i'r plant rhwng y bedair wal, ond hefyd i gymuned ehangach Caergybi. O'n rhafodaethau efo'r rhieni, lle'r hyn sy'n dod yn amlwg iddyn nhw wedi bod eu plant nhw'n cael cymysgu fo plant eraill o'r un un oedran, a mae hwnna'n rhywbeth maen nhw yn falch ohono fo. Ond mae'n debyg mae'r ail beth ydy y profiadau'r cyfleoedd da ni'n gallu gynnig mewn ysgol fwy i'w plant nhw. Un peth sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn yma ydy dy ddewis di sydd yn digwydd bob pnawn Gwener yma, a mae'r staff sydd yn dysgu'n Nghanad o Lleddol 2 yn gyfarthyddion ac athrawon yn cynnig gweithgaredd wahanol. A mae'r gweithgareddau'n amrywio yn wythnosol o chwarae chess, codio, gwnïo, coginio, dawnsio, circuit training, bob math o weithgareddau. A mae'r plant yn cael dewis. Mi fysa gweithgaredd fel yna wedi bod yn llawer anos mewn ysgol fychan. Y peth gorau am yr ysgol newydd ydy cael cydweithio hefo'r staff mewn adeilad braf a cael bod yng nghwmni'r plant bach yma bob dydd.